بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. San pli tarde, nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so sazes infini e par so permision e so lord, alhamdulillah, nou pe ranplas nou sesion de kestion-repons ki nou fer dabitid samdi apre la salatul Isha. Me pou enn rezon, pou enn koz personel, nou pa finn kapav fer li. Alor, nou pe ranplas li se swar, inshaallahu ta'ala. Alor, apre avoir nou finn remersie Allah Rabbul Alamin, nou kontign remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver de la konesans, e nou pas a nou bann kestion de se swar. Nou ena 10 kestion pou reponn, inshaallahu ta'ala, 10 kestion ki bann frer depi board Ifta Al-Huda wan Nour finn travay lor la e finn rod repons avek bann savan pou nou bann frer e nou bann ser. Kestion nimero 1, enn kestion ki sorti depi Madagascar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Comment ça va? Et j'ai une question, un musulman finn swisid li. Eski nou fer so ghusl, kafann e nou anter li selon la sharia islamik? E eski nou gagn pese si nou kit li san pirifikasion, setadir san ghusl? E si nou pa fer swalatul janaza lor li, eski li pou res dan lanfer pou tou letan? Jazakallahu khairan. Kestion la, li ase kler, se enn frer ki finn swisid li, alor la personn pe kestione, pe demande, eski nou bizin fer so ghusl, kafann e dafann selon lerit islamik, e eski sa personn la, kan li al dan lanfer, si Allah finn dekret pou li al dan lanfer, eski li pou res dan lanfer pou leternite? Alor, kone bann frer e bann ser, lavi ki Allah finn donn nou, se enn kado depi Allah subhanahu wa ta'ala, e se li tousel ki met fin a sa kado la, moman ki li oule e par mwayin ki li oule. Parmi bann mwayin par lekel enn personn kit sa dounia la, mwayin ki haram, se enn mwayin, samem ki nou apel swisid. Enn dimoun, li swisid li. Li pa permisib pou enn personn swisid limem, malgre pe inport ki kalite difikilte li gagne lor sa later la, me pe inport ki kantite li soufran, pe inport ki kalite maladi pe ronz li, pe inport kisannla finn fer li ditor, pe inport ki kalite desepsion amourez li finn sibir, alor li pa gagn drwa met fin a so lavi, li pa gagn drwa swisid li. E si li inn arive swisid li, Allah ti dekrete pou li mor dan sa fason la. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 4, verse 29 a 30, "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Pa touy zot mem, setadir pa swisid zot mem, sertennman Allah li ena pitie anver zot. E ena boukou bann prev kot bann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn gravite e konsekans enn dimoun li swisid li. Parmi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki trouv dan Sahih Muslim, selwi ki touy limem avek enn feray, setadir an itilizan enn feray, so feray pou res dan so lame, dan lanfer, li pou pik limem avek sa dan so vant, dan dife lanfer, li pou res ladan pou tou letan. Selwi ki bwar pwazon e li finn swisid li par sa, li pou res aval sa pwazon la dan dife lanfer, li pou res ladan pou tou letan. Selwi ki zet li depi enn oter, depi lor enn montagn e li finn swisid li, li pou res zet limem dan dife Jahannam, li pou res ladan pou tou letan. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Alor, sa hadis la montre nou gravite, konsekans de swisid, se enn gran pese. E selwi ki finn swisid li, li finn mor kom enn mizilman dezobeisan. Sa ki nou bizin konpran, selwi ki finn swisid li, mem lasosiete get li avek enn regar mepri, mem lasosiete get li avek enn regar koumsi li finn komet pli gran pese ki ena lor later, kone pena pli gran pese ki shirk. Alor, se enn gran pese, e so konsekans li grav, ena gran pinision a gagne dan lanfer, me selman li res ki li mor lor Lislam. Li res ki li finn mor lor Lislam, exsepte si li dir swisid halal, gagn drwa swiside. La li mor kafir, parski li finn fer kiksoz ki Allah finn fer haram vinn halal. Me si li finn mor an pansan ki swisid, li met fin a bann douler, li met fin a bann atrosite, li met fin a bann difikilte, nou dir sa bann kalite dimoun ki ena bann lintansion swisider, kouma nou apel zot, ou pe fer erer. Kan ou swiside, se pa ki ou met fin a ou bann problem, me selman kone aster ki le vre problem koumanse. Aster ki le vre problem koumanse. Donk, selwi ki finn mor par swisid, alor kone li finn mor kom enn mizilman dezobeisan, e alor ena swalat janaza pou li, parski li enn mizilman. Me ena enn hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti refiz fer swalat janaza lor enn swisider, alor bazan lor la, sertin oulama dir pa pena swalat janaza lor li. Me selman kone ki swalat janaza ena lor li, Leprofet ti abstenir pou fer swalat janaza lor li, kouma li pou vini, inshallah, ki bann oulama finn dir lor la. Alor, nou get hadis la, raporte par Jabir ibn Samura, li dir, bann la ti amenn enn personn ki ti swisid limem avek enn fles, e Leprofet pa finn fer so swalatul janaza. Li refiz fer swalatul janaza lor sa dimoun la. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. E Leprofet finn dir konsernan selwi ki finn swisid li, "فأما أنا فلا أصلي عليه." Kanta mwa, mo pa pou fer swalatul janaza lor li. Par sa hadis la, nou konpran ki Leprofet ti abstenir de so swalat janaza, zis li tousel, e li ti ordonn lezot sahaba pou fer swalat janaza lor li. Limam Tirmizi, li dir, Imam Ahmad dir, le sef de bann mizilman, li pa fer swalat de selwi ki swisid li. Lezot, apar le imam, zot fer swalatul janaza, parol ki trouv dan Sunan At-Tirmizi. Donk, enn dimoun ki finn swisid li, pe inport dan ki fason li finn swisid li, si li pa finn swisid li avek lakonsepsion ki swisid halal, la donk li finn mor kom enn mizilman. Alor nou fer so ghusl, nou fer so kafan, nou anter li parmi bann mizilman, e nou fer swalatul janaza lor li, me a kondision, fer koumadir li finn swiside dan enn landrwa, e sa imam dan sa landrwa la, sa imam ki li lead swalat de bann dimoun, sa personn la, li abstenir. Bazan lor hadis de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e bazan lor parol de bann oulama, al-imam, le sultan, le sef de bann mizilman, li abstenir, li donn enn lot dimoun pou fer. Parski ena enn kiksoz ki apel repitasion ladan. Enn kiksoz ki apel repitasion. Zis, e sa, Leprofet ti fer sa, pou ki rezon, kouma sertin oulama finn avanse ankor, pou montre ki, vwala, selwi ki swiside, kone mo pa pou fer swalat janaza lor li. Me pa ve dir ki pena swalat janaza lor li. Parski Leprofet ti dir, mwa, mo pa pou fer, gete kisannla pou fer, alor enn parmi bann sahaba ti fer swalatul janaza lor li, e ena plizier parol de bann oulama lor la, ki le imam li abstenir. Eski nou gagn pese si nou kit li san ghusl, kafan, nou gagn pese? E si nou pa fer swalat janaza lor li, nou gagn pese? Alor, kone, swalat, ghusl, kafan, fer lor enn mayit, se so drwa sa. E li enn lobligasion kolektiv. Nou apel sa fardou kifaya. Setadir, si enn group dimoun fer li, alhamdulillah, personn pa gagn pese. Me si personn pa fer li, lerla zot tou gagn pese, lakominote an antie gagn pese. Donk, bizin enn group ki fer li. Alor, selwi ki li pa anvi fer swalat, ghusl, so kafan, donn li so kafan, donn li so ghusl, li abstenir, li abstenir. Me bizin ena enn lekip ki fer sa. E koumsa mem, nou pa gagn drwa kit li san swalatul janaza, parski swalatul janaza parey kouma ghusl, kafan, li fardou kifaya, enn group dimoun oblize donn li, pa tou dimoun. Koumsa mem, swalatul janaza, li enn swalat, ki nou apel sa, li enn lobligasion kolektiv, e non pli li enn lobligasion individiel. Parey kouma fardou ain, swalat al-maktuba, sink fwa swalat par zour, se bann swalat, obligasion ki obligatwar individielman. Tandis ki swalatul janaza, non, pa tou dimoun ki oblize al fer swalatul janaza lor enn dimoun. Enn lekip, enn group fer, li sifi. Me selman, bizin fer swalatul janaza lor li, nou pa gagn drwa anter li san swalatul janaza, Komite Fatwa de Larabi Saoudi dir, swalatul janaza li fardou kifaya, si sertin parmi bann dimoun fer li, alor li tonbe lor lezot, me si zot tou kit li avek konesans de koz, alor zot tou gagn pese. Alor, pa kapav kit swalatul janaza lor li mem ki li finn swiside. E eski li pou res dan lanfer pou touletan? Parski dan hadis la, Leprofet dir, li pou res fer sa dan lanfer touletan. Alor la, li bon nou konn bann term arab. Bann term arab, sirtou so definision teknik. Kan Allah pe dir خالدين فيها أبدا. Dan Koran, li servi خالدين فيها أبدا, Pou shirk, sa pena dout touletan. Me kan li apar shirk, kan Allah pe dir خالدين فيها أبدا pou sa pese la, ouswa Leprofet pe dir pou enn pese apar shirk, li pou res dan lanfer pou touletan, touletan isi ve dir pou enn long dire. Pou enn long dire. Parski apar shirk, kouma Allah dir, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah, apar shirk, li pa pardonn okenn pese. E li pardonn pou seli ki oule apar shirk. Alor, eski li pou res dan lanfer pou touletan? Sheikh Ibn Baz, رحمه الله تعالى, li finn et kestione konsernan seli ki swisid limem e ki li dan lanfer pou touletan. Eski li dan lanfer pou touletan? Bazan lor sertin bann hadis, kot Leprofet ti dir li pou fer sa touletan dan lanfer. Alor, li dir, sa li indik severite de sa warning la. Kan Leprofet dir li pou res laba touletan, sa parol touletan la, pa ve dir touletan, setadir kouma enn dimoun ki finn mor lor shirk. Touletan isi pe indik severite de sa laksion la. Setadir enn aksion ki ou kapav res dan lanfer atraver sa pou enn long dire, pou enn long moman. E nou pa ale al dan lanfer pou enn segonn osi. Allah protez nou kont lanfer. Alor, se severite de sa warning la, warning pou seli ki swisid li. Allah finn met otan severite lor la, pou bann ki ena tantativ swisider, zot kalkil bien avan zot al swisid zot, parski ena enn pese, ena enn pinision douloure, tre long dan lanfer a gagne bazan lor la. Donk, خالدا فيها، مخلدا فيها, parol la, li pou res ladan pou touletan. Lexplikasion de bann oulama, li an de vole. Seli ki konsider li kom halal, kouma nou dir taler la. Par exanp, enn dimoun ki ena al swiside, li dir, non, halal, gagn drwa sa. Li, li pou res dan lanfer pou touletan. Parski li, li fer koufr la. Me seli ki ena al swiside, li panse se enn opsion pou gagn trankilite, kler, li, li pou res dan lanfer, si Allah inn desid pou avoy li dan lanfer, pou enn long moman, pou enn long moman, pa pou touletan, pa pou touletan. Kler? E Leprofet صلى الله عليه وسلم, mo shafaat li pou dan mo oummat ki pou fer bann gran pese apar shirk. Parski shirk pa gagn drwa fer shafaat sa. Me apar shirk, Leprofet pou fer shafaat, enn tip, enn kategori de shafaat. Lezour di Qiyama, se pou bann ki komet bann gran, gran pese, parmi nou gagn swisid. Parmi nou gagn swisid. Al-Imam An-Nawawi, li dir, seli ki swiside, ou finn fer enn parmi bann gran pese ot ki shirk, e finn mor, e pa finn fer tawba. Par exanp, enn dimoun, li'nn swisid li, selman avan so rouh sorti, li'nn dimann tawba. Allah pardonn li. E li pa enn kafir. Si li'nn dimann tawba, li pa enn kafir. E non pli, li pou dan lanfer pou leternite, me li sou mashia, li sou swa Allah. Kler, swa li pey de so bann pese dan lanfer e answit li rant dan Jannat, ou li rant dan Jannat direkteman. Donk, nou rezime, nou dir, swisid, li haram. Se pa enn opsion pou met fin a bann problem. Se bann las ki al swisid zot. Se enn dimoun ki so iman feb ki swisid li. E sirtou kan nou tann bann ka de swisid dan lakominote mizilmann. Nou demann nou, tou sa hadis ki ena la, kouma enn mizilman li kapav swisid li? Mem kan li soufer ou pe soufer, enn mizilman li pa swisid li, se enn gran pese. Seli ki finn mor avek swisid, Allah ti dekrete pou li mor koumsa. Nou pa dir li'nn pran so lavi par li. Allah ti dekrete pou li mor koumsa. E seli ki finn mor lor swisid, an pansan ki swisid se halal, li enn kafir, li dan lanfer pou touletan. Seli ki finn mor par swisid limem, an pansan ki se enn opsion pou debaras li de bann problem, li finn komet enn gran pese, li finn mor kom enn mizilman dezobeisan, ouswa enn mizilmann dezobeisant, ki li swa li'nn met pandi, li'nn bwar pwazon, li'nn laser limem, li'nn fer so disan ale, dan ninport ki fason li'nn ot so lavi, alor sa dimoun la, li sou swa Allah subhanahu wa ta'ala. Lezour di Qiyama, Allah pou deside, pou avoy li dan lanfer ou pa. Si li'nn avoy li dan lanfer, bazan lor hadis, li pou res ladan pou enn long moman e non pa pou leternite. Kestion nimero 2, Assalamu alaikum. I want to know if a masjid is performing namaz without social distancing, I mean in saf, what should one do? Can he join the saf or go behind and perform? Kindly shed light. Alor, se enn kestion ki nou finn reponn plizier fwa dan lepase, sirtou komansman laparision de COVID-19 e komansman konfinnman, e apre kan masjid finn ouver, finn ena social distancing, et cetera, et cetera. Alor la, kan nou pou koz social distancing mintnan la, dan ka aktiel, li pa pou parey kouma bann repons ki nou ti gagne avan. Alor, sa frer la pe demande si bann masjid pa pe obzerv social distancing, malgre ki lalwa la ankor la. Malgre ki lalwa ankor la, alor, ki li bizin fer? Li vini, li rant dan saf la, ouswa li al fer so swalat dan enn saf par deryer an respektan social distancing? Alor, nou dir, lefe ki mondialman, lemond finn koumans diminie bann restriksion saniter, ena plas le port du masque finn anleve. Ena plas social distancing finn anleve. Kler? E finn koumans pran Covid kom enn lagrip normal, lefe ki finn ena bann vaksin ki finn aparet, finn ena bann tretman ki li la pou diminie le maladi, linpak de la maladi, plizier bann masjid finn koumans fer swalat san social distancing. Se enn fakt, enn realite ki nou tou pe temwagne sa. Boukou masjid inn koumans fer swalat san social distancing. Kler? La nou pe met devan ou enn fakt, bann fakt. Kler? Donk, seki nou konsey ou frer, ouswa ser, ouswa frer, si ou enn dimoun ki vreman pe pran bann prekosion ziska ler, ou pe ankor pran bann prekosion, pe obzerv bann restriksion saniter dapre ou kapasite, sirtou social distancing, li meyer ou kontigne obzerv social distancing mem dan swalat. Alor, swa ki ou kit enn distans, kan ou vinn dan saf, ou kit enn distans avek sa frer la, oubien ou al fer ou swalat dan saf par deryer, ou gard ou social distancing, kler, ou kit ou distans. Dan sa ka la, mem si ou finn arive fer swalat tousel dan enn saf, inshallah, li pa pou enn problem. Me selman, nou dir, si koumadir, zis dan masjid ki koumadir ou pou al trouve pa pe fer social distancing enn problem, me ou pou kapav al pelmele partou, ou pou kapav al mixite partou, ou pou kapav al dan bazar, al dan lafwar, al dan bann shopping mall, la ou pa kas latet social distancing, ou kapav rant dan bis, dan metro, san obzerv social distancing, ou pa trouv li enn problem, zis dan masjid ou trouv li enn problem, la li vinn enn problem. La li vinn enn problem. Kler? Alor, selman si ou pe obzerv partou, korek, ou anvi obzerve, dan masjid pa pe obzerve, ou ena le swa pou gard, ou fer ou prop social distancing, ouswa ou al dan saf par deryer, ou fer ou swalat. Deziem, nou dir, si ou enn dimoun ki pa tro pran prekosion, parfwa ou obzerv social distancing, parfwa non, ena plas wi, ena plas non, kler, la ou kapav fer swalat san social distancing, inshallah taala, li pa enn problem. Parski si ou obzerve, ou obzerv partou. Si ou obzerve, ou obzerv partou. Me mo pe dir, si ou gete dan ki kalite kategori dimoun ou ete. Ou enn dimoun ki vreman alalet ou obzerv bann restriksion saniter ou pa. Sa li retourn a ou. Kestion nimero 3, assalamu alaikum. Enn kestion, eski li permet fer sadaqa bann non-mizilman, ena enn kouvan, bann andikape, eski kapav donn zot nouritir kouma sadaqa? Nou deza reponn enn kestion sanblab a sa. Lotala ti dir, li donn bann la Yoplait dan enn home, kot ena bann andikape laba. Alor, eski li permisib pou ki enn mizilman donn charite enn kafir? Wi, li permisib. Kifer li permisib? Ena prev, ena parol de bann oulama, e deziem, sa montre nou bote de Lislam. E dayer, dan bann benefisier de la zakat, nou gagn drwa donn enn kafir zakat pou atir li, si nou sir e sertin nou kapav atir li ver Lislam par sa. Donk, sadaqa, bann sadaqa ki, kouma nou dir, volonter, nafil, pena dout nou gagn drwa donn enn kafir pou montre li bote de Lislam. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin dir, donn lasarite o non-mizilman, li permisib. E ena rekonpans ladan. Setadir, mwa, mo pou et rekonpanse si sa non-mizilman la, li an bezwin de sa. Li an bezwin, ninport ki non-mizilman, li an bezwin d'enn. E sa pou montre nou bote de Lislam, nou pa fanatik, nou pa rasis. Nou bizin montre bann la, bann non-mizilman, ki nou le mizilman, o bann non-mizilman, ou pa ziz Lislam bazan lor seki bann mizilman fer. Ou vinn ziz Lislam bazan lor bann text de islamik. Alor, bote de nou din, nou pa rasis dan nou din. Malgre ki sertin dan nou din finn introdwir le sistem kasteis, Surti, Bihari, sipa ki zafer, sa se sistem kasteis, sa pa existe dan nou din, sa. Alor, nou dir, bann mizilman, nou pa rasis, nou pa kasteis, nou pa ena, kouma dir, fanatik, non, nou pa sa. Din al-Islam, se enn relizion iniversel ki montre so bonte. Enn parmi bann bonte de din al-Islam, se nou napa get kouler lapo nou fer zizman. Parey kouma nou pe trouve, nou pe konstate dan sertin pei, dan ka aktiel, nou pa get kouler lapo. Kler? Si ou nwar, ou ena enn lot fason ki azir avek ou. Si ou blan, enn lot fason ki azir avek ou. Bann nwar, se bann insivilize, sa. Bann blan, se bann si, nou pa, Lislam pa get koumsa. Inna akramakum indallahi atqakum. Le pli nob parmi zot opre d'Allah, se seli ki ena plis lafreyer di Kreater, lafreyer Allah subhanahu. Sa se Lislam. Alor, donn enn non-mizilman, kler, ed enn non-mizilman pou tir li dan enn detres, dan enn angwas, dan enn difikilte, sa se enn parmi bann lansegnman fondamantal de nou din. Alor, donn lasarite o non-mizilman, li permisib, ena rekonpans ladan, si sa non-mizilman la an bezwin. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin dir, sadaqa lor enn non-mizilman, li permisib, ena rekonpans ladan, si li an bezwin de sa, me li pa permisib donn li sadaqa ki obligatwar. Zakat ki obligatwar, sa nou pa donn li, setadir zakat, exsepte si li parmi bann ki ena lespwar ki kapav gagn so leker pou ki li aksepte Lislam. Par exanp, mo vwazin indou, mo vwazin nazareen, nasara, mo vwazin zwif, pe inport, tout relizion konfondi, so zanfan malad, ouswa limem li malad, li bizin al fer enn loperasion, enn surgery a lexteryer, ouswa dan enn klinik prive, pe inport, e sa pe kout li enn som robis, kolosal. Mo pa tir zakat, mo donn li. Kler? Mo pa tir zakat, mo donn li. Exsepte si li enn kalite non-mizilman ki mo pou kapav atir so leker ver Lislam, par sa li pou konverti a Lislam, la mo gagn drwa donn li zakat. Me mo gagn drwa donn li sadaqa, mo gagn drwa donn li charite, mo gagn drwa donn li, pran 10 000 roupi la, al fer to tretman medikal. Sa mo gagn drwa. Kler? Mo gagn drwa. Alor, e pou fer sadaqa lor li, li obligatwar ki li pa parmi bann ki pe konbat bann mizilman. Sa kafir ki ou pe al fer sadaqa lor li la, fodre pa ki li an ger avek bann mizilman. Li pe konbat bann mizilman. Parski si li parmi bann ki pe konbat bann mizilman e li pe retir zot depi zot rezidans, alor pa gagn drwa fer sadaqa lor li, kar sa pe inplik ki pe ed li kont bann mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li dir, "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, innallaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun." Not li, bann frer e bann ser, se enn ayat Koran tre, tre inportan. Alor, Allah dir, bann ki ni finn konbat zot dan din, e ni finn retir zot depi zot rezidans, zot pa pe konbat bann mizilman, e ni zot pe tir bann mizilman depi zot lakaz, Allah pa anpes zot pou et bienfezan anver bann la, e pou azir zisteman anver bann la. Sertennman, Allah li kontan bann ki azir avek lazistis, lekite. Allah li sinpleman anpes zot pou pran kom kamarad bann ki konbat Lislam, zot din, retir zot depi zot lakaz e siport lezot pou retir zot depi zot lakaz. Bann ki pran bann la kom kamarad, se bann la mem ki lezinzis. Kler? Alor, ayat Koran la li kler. Enn kafir ki pa pe konbat ou, li pa pe lager gramatin tanto pou tir ou depi ou lakaz, depi ou later, depi ou rezion, depi ou pei, depi ou landrwa, alhamdulillah, ou gagn drwa fer sadaqa lor li. Kontrerman a selwi ki, lekontrer de sa, li pe konbat ou, li pe lager ou, li pe tir ou depi ou lakaz, ou rezidans, li non, nou napa fer sadaqa. Sadaqa la, nou pe koz sadaqa ki nafila, ki gagn drwa, ki permisib. Me pena dout ki an zeneral, li meyer fer sadaqa lor bann mizilman ki fer sadaqa lor bann kafir. Sa li meyer. Meyer mo fer lor mizilman ki lor bann kafir. Si finn ena enn sirkonstans, enn lokazion, mo pe bizin fer lor li, mo fer avek bann kondision ki Lislam finn mete. E de nos jours, pa mank mizilman ki an merit de sadaqa. Leprofet dir, selwi ki soulaz enn moumin depi enn traka, parmi bann traka de dunya, Allah pou soulaz li depi enn traka, parmi bann traka de le jour du Qiyamah. Selwi ki fasilit enn personn ki pe gagn difikilte pou akit so det, parmi bann mizilman, Allah pou fasilit li dan dunya e dan axirat. Selwi ki kasiet defo dan enn mizilman, Allah pou kasiet so defo dan dunya e dan axirat. Allah li kontigne vinn an ed a so esklav, osi lontan ki sa esklav la res ed so frer, res dan rann servis. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. E osi sa ogmant lafeksion e fraternite ant bann mizilman. Donk, lapermisibilite, li la pou nou fer sadaqa lor bann kafir, wi, a de kondision. Nimero 1, li pa zakat, ouswa trwa kondision, zakat. Exsepte si li enn kafir ki par zakat, mo pou atir li ver Lislam, sa nou gagn drwa, kouma li mansione dan Sourat Tawba. Deziem kondision, fodre pa ki li pe lager kont bann mizilman, kont Lislam. Trwaziem kondision, fodre pa ki, kouma dir, li pe rod akapar ou later, retir ou depi ou pei, ou rezion, ou lakaz. Sa se trwa kondision. E kestion nimero 4, Assalamu alaikum Imam, sorry to disturb you. Sa de sunnat ant iqama e salat. Mo pou koriz kestion la, parski kestion la finn mal poze, fer nou konpran li. Eski nou gagn drwa fer li avek lintansion tahiyatul wudu? Jazakallahu khairan. Alor, sa ser la pe demande, Assalamu alaikum, sorry to disturb you, sa de sunnat ant iqama e salat. Pena salat ant iqama e salat faraz. Erer la, li vinn lor iqama, ti met azan la. Donk, ant azan e salat, ant azan e iqama, ena de sunnat ki li permisib pou fer. Leprofet dir, ant sak azan e iqamat, ena de sunnat, e sirtou pou namaz Maghrib, pou selwi ki li oule, kouma li finn dir dan hadis la. Eski nou gagn drwa fer li avek lintansion tahiyatul wudu? Nou donn enn prinsip. Tou bann salat sunnat, nou gagn drwa fer li avek plizier lintansion. Faraz, nou pa gagn drwa fer li exsepte avek enn sel lintansion. Pran sa kom enn prinsip. Mo redir li. Tou bann salat sunnat, setadir apart faraz, mo gagn drwa fer li avek plizier lintansion. Tou bann kiksoz ki faraz, salat faraz, la nou pe koz salat, e tou kiksoz li koumsa, pou tou faraz e sunnat li koumsa. Tou bann salat faraz, mo pa gagn drwa fer li exsepte avek enn sel lintansion. Par exanp, mo finn fer salat asar. Mo pa fer li avek niyat zohar. Mo finn fer salat, sirtou hadis salat la. E donk, mo pa kapav pran enn faraz, met dan enn faraz. Tandis ki sunnat, wi, mo gagn drwa. Alor, komite fatwa de Larabi Saoudit dir, fer enn salat avek de niyat, li permisib si le mizilman rant dan masjid e li fer de rakat avek lintansion ki se sunnat ratiba. Par exanp, fajar, li rant dan masjid fajar, azan inn fini done, ena de sunnat pou fer, ratiba. Li fer sa de sunnat la, e li fer li avek lintansion sunnat ratiba e tahiyatul masjid, alhamdulillah, li sifi pou li. Li sifi pou li. E zot dir ankor, si le mizilman fer woudou e li rant dan masjid apre azan zohr, e li fer de rakat avek lintansion, setadir ena kat sunnat avan faraz zohar. Nou fer li de rakat. Alor, si sa de premie rakat la, li pe fer li avek lintansion ki se tahiyatul masjid, salitasion masjid, sunnatul woudou e sunnat zohar, li gagn drwa. Setadir trwa lintansion ena la. Tahiyatul woudou, tahiyatul masjid e sunnat zohar. Trwa lintansion dan enn sel salat, li gagn drwa, li pou konte touletrwa, insha Allahu ta'ala. Alor, ena fatwa, ena parol de bann oulama, gagn drwa fer bann salat nafil, bann salat sunnat avek plis ki enn lintansion. Kestion nimero 5, assalamu alaikum, enn kestion lor leson yer. Alor, mo pa kone pou, parski kestion la pa zordi ki'nn vini, lor leson yer, e ki leson sa frer la ou sa ser la fer referans. Eski kapav atrap Koran e lir san met jilbab e orni? Eski enn mank de respe sa? Alor, setadir enn ser dan lakaz, li gagn drwa atrap Koran, kopi Koran, mushaf, e lir san li met so jilbab, hijab, orni lor latet, ouswa se enn mank de respe. Donk, nou dir, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin dir, lektir Koran pa neseser kouver latet. Pena okenn kondision ki dir kan fer lektir Koran, enn madam bizin kouver so latet. Sheikh Ibn Baz, li et kestione konsernan eski enn madam bizin met hijab kan li pe fer lektir Koran, li finn reponn, li pa oblize met hijab si pena okenn etranze kot li. Alor, sela nou atir latansion bann ser, kler, parski sa kestion la, paret se enn ser ki finn poz sa kestion la. Ou gagn drwa fer tilawatul Koran san hijab, san jilbab, san latet kouver, dan ou lakaz, dan ou propriete, kler, dan lansint de ou lakaz, apart twalet, saldebin, me a kondision ki pena enn zom etranze. Enn zom etranze, se enn zom non mahram. Alor, antan ki enn belfi, dan lakaz kot ou misie, se zis ou misie, ou garson, ou boper, ou garson so garson, kler, sa bann la ou bann mahram. Ou bofrer pa ou mahram. Kler? Ou zann osi li ou mahram. Kler? Alor, nou bizin konn kisannla nou bann mahram. Donk, divan bann non mahram, ou pa gagn drwa res latet dekouver, lir Koran, pa lir Koran, ou pa gagn drwa res latet dekouver. Alor, dan ou lakaz, ou sel, devan ou bann mahram, ouswa pena ou bann mahram la, ou gagn drwa fer tilawatul Koran san kouver ou latet, san khimar lor so latet, li pa enn problem, kouma Sheikh Ibn Baz. Kestion nimero 6. Assalamu alaikum. I have a question, Ustaz. Is balsamic vinegar halal as it is derived from grapes turned to wine, then to vinegar? Jazakallahu khairan. Eski balsamic vineg li halal, parski li derive depi rezin ki'nn konverti an divin, answit li vinn vineg? Alor, Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, hafizahullah ta'ala, li dir, premierman, ena diverzans ant bann savan, eski lalkol li inpir oubien non? Dezieman, si nou dir ki li inpir, la osi bann savan finn diverze, si sa lalkol la finn vinn asidik, setadir vineg, kan nou dir asidik, setadir li finn vinn vineg, par limem, e si finn ena intervansion imenn pou fer li vinn asidik, vineg, me kom konklizion, si lalkol la finn vinn konpletman asidik, alor li vinn halal pou konsome. Alor, enn fwa ki li finn vinn vineg, la, li pa rant dan regleman, lalkol, li halal pou konsome. E Sheikh Suleiman Al-Ruhaili dir, li kone ki ena de fason fer vineg. Ena de fason pou fer vineg. Enn fason, tret rezin, answit, zis avan li fermante pou vinn lalkol, zot azout enn sibstans avek li e li vinn vineg, sa li halal. Zis avan li fermante pou vinn lalkol, ant la, Zot met enn sibstans, zis avan li vinn lalkol, li vinn vineg, sa li halal. Enn lot fason, li dir tret pom ouswa rezin ziska ki li vinn lalkol. Setadir bann tretman ki zot fer ziska ki li vinn lalkol. Answit, li vinn asidik, vineg. Si sa lalkol la finn vinn asidik par limem, san intervansion imenn, alor lamazorite de bann savan lor lopinion li halal pou konsome. Si sa lalkol la finn vinn asidik par intervansion imenn, an azoutan kelke soz dedan kom tretman, ouswa bann prodwi, bann savan finn diverze si li halal oubien li non. Lopinion pli for, se ki li pa permisib pou tret lalkol pou fer li vinn vineg atraver intervansion imenn. Li bizin otomatik par limem. Parski kan lalkol ti vinn haram, Leprofet ti ordonn pou devers tou. Si li ti permisib pou konverti li an vineg, Leprofet ti pou ordonn bann sahaba pou fer li. Apre ki nou finn kone li pa permisib pou transform lalkol an vineg par bann tretman imenn, intervansion imenn, si enn personn kontredir sa e li tret lalkol pou fer li vinn vineg, eski nou gagn drwa servi li? Sertin parmi bann oulama dir li pa permisib pou servi li parski li finn vinn depi enn prodwi haram, lalkol. Sertin parmi bann savan finn dir li permisib pou servi li parski li finn fini transform an vineg, mem finn ena intervansion imenn. Sertin parmi bann savan finn dir si selwi ki pe tret sa lalkol la ena lakonsepsion ki li permisib pou transform lalkol an vineg, alor li permisib pou tou dimoun servi sa vineg la, parski li vinn depi enn aksion halal, de par so krwayans, vi ladiverzans ki existe ant bann savan. Par exanp, si enn personn parmi bann mizilman ena lakrwayans ki li permisib pou transform lalkol an vineg, answit li vann sa avek bann dimoun, li permisib pou tou dimoun aste e servi sa vineg la. Si se enn kafir ki ena lakrwayans ki li permisib pou fer sa transformasion la, alor li permisib pou tou dimoun servi sa e konsom sa kom vineg. Me par kont, si selwi ki pe fer sa transformasion la, li ena lakrwayans ki sa aksion la li pa permisib, alor li haram pou nou konsom sa vineg la, parski li vinn depi enn prodwi haram. Si sa vineg la vinn depi bann pei kafir, alor nou aste li, nou servi li, e nou pa poz kestion eski li finn fabrike depi lalkol oubien non, parski zot ena lakonsepsion ki li permisib. Si li vinn depi bann mizilman, alor, si li vinn depi bann mizilman ki ena lakrwayans ki li permisib pou tret lalkol, pou fer li vineg, nou servi li, parski li pa finn vinn depi enn prodwi haram dapre bann la. Si li finn vinn depi bann mizilman ki ena lakrwayans li pa permisib pou tret lalkol, pou fer li vinn vineg, nou pa gagn drwa servi li, parski li vinn depi enn prodwi ki bann la konsider li kom haram. Kler? Answit, kom rezime, nou dir, vineg, alhamdulillah, pran bann kiksoz ki pa doute, kler, alor nou pran li, nou konsom li, nou servi li kom vineg. E si ou ena dout dan bann kiksoz, li meyer ou deles sa bann kiksoz la. Me avan nou pronons enn kiksoz antan ki halal ouswa antan ki haram, alor li bon nou retourn ver explikasion de bann savan pou nou kapav port enn zizman zis e ekitab lor ninport ki prodwi avan nou deklar li halal ouswa haram. Kestion nimero 7, assalamu alaikum. Mo ena de kestion, inshallah. Kestion nimero 1, eski konsernan soutra? Enn, an se ki konsern soutra, si dan masjid enn dimoun ki pe fer swalat finn pran enn dimoun ki ti devan li kom so soutra, eski sa personn ki pe azir kom soutra, li gagn drwa bouze, li sorti? Eski li gagn pese si li bouze? Sa so premie kestion. Kestion nimero 2, li dir, mo ena enn deziem kestion, li konsernan parol de Jabir ibn Abdillah dan sa foto la, so li avoy nou enn foto, e eski sa bann zikr la, zot spesifik kan pe sorti pou enn expedision ou jihad, ouswa li zeneral e nou kapav lir li kan nou pe monte ou desann leskalie, par exanp? Alor, se enn hadis, sa frer la pe fer referans, kot Jabir ibn Abdillah radiallahu anhu, li dir, kan nou ti pe al enn plas ot, nou ti pe dir Allahu Akbar. Kan nou ti pe mont lor enn plas ot, nou ti pe dir Allahu Akbar. E kan nou ti pe desann depi enn plas, nou ti pe dir Subhanallah. Alor, Al-Hafiz ibn Hajar, li dir, rezon deryer Subhanallah, kan desann, parski nou pe al lor enn plas ba. E donk nou dir Subhanallah. E alor, li pe demande, eski sa zikr la, setadir tou plas ki nou monte, nou dir Allahu Akbar, e tou plas kan nou pe desann, nou dir Subhanallah, ouswa li spesifik pou jihad sa, ouswa pou kan nou antrepran bann vwayaz? Alor, ena de kestion. Premie kestion, se konsernan soutra. Li pe fer swalat dan masjid, alor, li pa'nn gagn ni miray, ni kolonn pou kom soutra, li finn gagn, li pran ledo enn dimoun kom soutra. Sa dimoun ki pe azir kom soutra la, eski li gagn drwa bouze an sachan ki ena kikenn ki pe fer swalat deryer li, e si li'nn bouze, li gagn pese oubien non? Alor, konsernan soutra, Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir, se enn sunna ki konplet swalat d'enn personn e li pa obligatwar. Selwi ki pa finn pran enn soutra, so swalat li valid, me selman li gagn so rekonpans diminie, pena dout. Sheikh Al-Uthaymin, li dir konsernan pas devan enn mousalli, finn ena diverzans dan inplikasion pas devan enn mousalli. Parmi bann lopinion, lespas ki pa gagn drwa travers devan enn mousalli, se ant so lipie e so plas kot li fer sajda. Savedir, sa distans la, nou pa gagn drwa pase. Pli lwin ki sa, nou gagn drwa pase. E sa, se parol ki ena inplikasion pli pros, parski enn mousalli pa merit plis ki plas ki li bizin pou fer so swalat, so sajda, e li pena okenn drwa pou anpes bann dimoun travers dan lespas ki li pa an bezwin de sa. Donk, kan li pe dibout dan masjid, li dibout omilie masjid, li pe fer swalat, enn dimoun pas devan, dan premie saf la, li pa kapav marse al anpes li laba. Parski drwa ki li gagn drwa anpese, se zis distans, kantite plas ki li bizin pou fer swalat. E alor, bazan lor la, selwi ki lapersonn finn pran li kom soutra, li apre plas kot le mousalli fer sajda. Savedir, lapersonn ki pe asize, ou pe fer swalat deryer li. Kan ou pou fer sajda, ou fer sajda lor li, ou fer sajda zis deryer li. Alor, ou merit sa otan plas la. Alor, pena okenn pese lor li si dimoun la bouze e li ale. Me si li pa prese, lapersonn li pa prese, li kone enn dimoun pe fer, li pran li kom soutra pou fer swalat, alor li meyer ki li pa bouze. Me selman si li ale, li pa gagn okenn pese. Ziska ki lapersonn konplet so swalat, se enn kooperasion dan lebien, me si li ena enn obligasion e li prese, alor pena okenn blam lor li si li bouze, li ale. Sheikh Ibn Baz, li dir, e konsernan deziem kestion la, lor tou plas oter ki nou monte, nou dir Allahu Akbar, e kan nou pe desann dan bann ladesann, nou dir Subhanallah, alor sa sunna la, li aplike dan tou sirkonstans, mem kan mo pe mont leskalie, mo pe al lao, dan premie letaz, mo pe mont dan enn batiman, mo pe desann depi enn batiman, mo pe desann leskalie, mo dir Subhanallah. Alor, kan mo pe al dan ba, mo dir Subhanallah. Kan mo pe al dan oter, mo dir Allah, se enn sunna, bazan lor hadis Jabir radiallahu anhu. Eski li aplikab dan tou sirkonstans, ouswa li spesifik pou jihad, kan pe al dan lager, ouswa pe al dan bann vwayaz? Alor, Sheikh Ibn Baz, li dir, li koni ki nou lir li dan vwayaz, kanta sa, Subhanallah, Allahu Akbar la, se dan vwayaz. Kanta lokalman, alor enn personn fer tasbih kan li desann e takbir kan li monte, ki li dan so lakour, lor so semin, ouswa bann lezot plas. Li finn et kestione, selwi ki mont leskalie oubien desann leskalie, eski li fer takbir e tasbih? Sheikh finn dir, li kapav fer takbir, li kapav fer tasbih kan li monte ou desann leskalie, pena okenn problem dedan. Me Sheikh Uthaymin dir ki li rekomande selman dan vwayaz. Savedir sa sunnat, lor sak oter ki nou monte, nou dir Allahu Akbar, e sak desant ki nou fer, nou dir Subhanallah. Ibn Baz dir, alhamdulillah, li zeneral, ninport kan, ninport ki plas, dan vwayaz, dan jihad, pena okenn problem. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, rahimahullah ta'ala, li dir, non, li selman dan vwayaz, e pa kan enn personn dan so landrwa. Savedir, kan ou dan ou landrwa, non, fode ou sorti dan vwayaz. Li dir, li pa finn raporte dan lasunna pou enn personn fer sa pandan ki li dan so landrwa, e bann ibadat zot baze lor seki Allah e so Rasoul finn prekonize, alor li limit li selman a seki finn et raporte. Donk, bazan lor la, kan enn personn mont leskalie dan so lakaz, li pa fer takbir, e kan li desann, li pa fer tasbih, sa li limite selman a bann vwayaz. Donk, mo trouve ena de diferan lopinion. Sheikh Ibn Baz dir gagn drwa, Sheikh Uthaymin, rahimahullah ta'ala, li dir pa gagn drwa, li limite selman a vwayaz. Kestion nimero 8, eski Daroud Ibrahim li obligatwar ouswa li enn pilie dan swalat? Daroud Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ziska lafin. Eski li enn pilie dan swalat ouswa li enn lobligasion dan swalat? Alor, repons. Avan ki nou reponn a sa kestion la, li inportan pou kone ki diferans ena ant lobligasion e pilie dan swalat. Alor, lobligasion dan swalat, si enn dimoun finn kit enn parmi bann aksion ki obligatwar dan swalat par espre, so swalat anile, vinn invalid. Me si li kit li par oubli, nou pe koz obligasion. Si li kit li par oubli, so swalat pa vinn invalid, me li bizin fer sajda sahw. Pilie dan swalat, si enn dimoun finn kit enn parmi bann aksion de pilie dan swalat, so swalat vinn invalid, ke se swa li finn fer li par oubli ouswa par espre. Sa diferans ki ena ant pilie e lobligasion. Mo redir li. Lobligasion, selwi ki kit li par espre, konsiaman, intansionelman, deliberaman, so swalat anile. Si li kit li par oubli, so swalat pa anile, li ena pou fer sajda sahw. Pilie, selwi ki kit li par respe, par oubli, so swalat anile. Li bizin refer swalat la. Alor, konsernan Daroud Ibrahim, ena de moman ki nou kapav lir li Ibrahim. Swa nou lir li dan premie tashahhud, pou bann swalat ki ena plis ki de rakat, kouma Maghrib, Zohar, Asar e Isha, ena plis ki de rakat. Alor, swa nou lir li dan premie tashahhud, kler, e swa nou lir li dan dernie tashahhud avan nou fer salam. Ena de plas nou kapav lir Daroud Ibrahim dan swalat. Se bann swalat ki ena de tashahhud. Kler? Alor, nou kapav lir li dan premie, nou lir li dan premie e dan deziem. Alor, lir li dan premie tashahhud pou bann swalat ki ena plis ki de rakat, Leprofet dir, kan zot asiz lor sak de rakat, dir "At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat". Answit, ki sakenn parmi zot swazir dwa ki li pli apresie e li invok so Rab par sa. Sheikh Al-Albani, li dir, dan sa hadis la, ena profi, enn profi inportan, se ki li mashrou fer dwa dan premie tashahhud. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, Leprofet ti pe fer nef rakat, li pa ti pe asize ladan, exsepte lor witiem rakat. Kan li ti pe asiz lor witiem rakat, li ti pe fer eloz Allah, at-tahiyat, li ti pe avoy swalat lor so Profet, e li ti pe fer dwa ant sa, e li pa ti pe fer salam. Answit, Leprofet ti pe fer neviem rakat, li ti pe asize, li ti pe fer eloz de so Rab, li ti pe anvoy swalat lor so Profet, li ti pe fer dwa, e answit, li ti pe fer enn salam ki li ti pe fer nou tande. Dapre sa hadis la, nou trouv ki Leprofet finn anvoy swalat lor li e li finn fer dwa dan premie tashahhud de so swalat. Ibn Hazm li dir, kan le musalli finn konplet so tashahhud dan le de jalsa, nou rekomann li ki li avoy swalat lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, kanta deziem rakat d'enn swalat de trwa ou kat rakat, enn swalat de trwa rakat ouswa kat rakat, lor so deziem rakat, li sunna pou avoy swalat lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam apre le de shahada. Donk, apre at-tahiyat, li sunna pou fer Daroud Ibrahim lor bann swalat ki ena de tashahhud. Dan premie tashahhud la, li sunna pou fer Daroud Ibrahim. Sheikh Ibn Baz dir, anvoy swalat lor Leprofet dan premie tashahhud, li meyer. Li meyer, li pa obligatwar. E donk, Daroud Ibrahim isi, ena bann oulama finn dir ki li sunna, me ena bann lezot oulama osi ki finn dir li pa sunna. Lopinion pa lir plis ki enn tashahhud, alor kan Leprofet ti omilie so swalat, kouma raporte par Ibn Masoud, li ti pe debout, kan li ti pe terminn so tashahhud, kan li ti dan finision so swalat, apre tashahhud, li ti pe fer dwa pou seki Allah ti pe oule li fer dwa, answit li ti pe fer salam. Raporte par Aisha, li dir, lor deziem rakat, Leprofet, Allah pa ti pe azout nanye lor tashahhud. Li pa ti pe azout nanye lor tashahhud. Alor sa, ena lopinion ki dir, li sunna pou fer tashahhud. Apre tashahhud, nou fer Daroud Ibrahim. Dan bann swalat ki ena plis ki de tashahhud, dan so premie tashahhud, nou fer Daroud Ibrahim, li sunna, ena dir non. E lir li dan dernie tashahhud avan nou fer salam. La, nou pe vinn lor deziem tashahhud. Donk, lor premie tashahhud, ena dir li sunna, ena dir non, li pa sunna. Lor deziem tashahhud, bann swalat ki ena de tashahhud kouma Zohar, Asar, Maghrib e Isha, zot ena de tashahhud. Alor, isi, bann oulama finn dir kan Daroud Ibrahim, li enn pilie dan swalat e obligatwar lir li. Dan deziem tashahhud, la, li vinn enn pilie, bann oulama dir obligatwar, li oblize lir li, raporte par Foudail ibn Iyad, li dir pandan ki Rasoulillah ti pe asize, enn personn finn rantre e li finn fer swalat, e li finn dir, "O Allah, pardonn mwa e gagn pitie lor mwa." Lemesaze d'Allah finn dir, "O twa ki pe fer swalat, to finn prese, kan to fer swalat, to finn asize pou fer tashahhud, glorifie Allah, fer at-tahiyat, par selwi ki li dign de sa, anvoy swalat lor mwa, fer Daroud Ibrahim, e answit to invok Allah subhanahu wa ta'ala." Answit, enn lot personn finn fer swalat apre li, li finn glorifie Allah, li finn anvoy swalat lor Leprofet, alor Leprofet finn dir, "O twa ki pe fer swalat, dir, fer to dwa, Allah pou reponn twa." Alor, bazan lor sa hadis la, nou trouve ki Leprofet finn ordone pou fer Daroud Ibrahim. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, swalat lor Leprofet, li obligatwar apre tashahhud, dan dernie rakat e sak swalat. Donk, li obligatwar dan dernie tashahhud, pa dan premie tashahhud. Nou kapav rezim sa masala la par dir, dan premie tashahhud, li sunna, e dan deziem tashahhud, li obligatwar. Kestion nimero 9. Assalamu alaikum. Konsernan kokin, kouma nou kone nou rizk inn fini ekrir? Exanp, si inn ekrir pou vwazin vinn kit manze pou nou, ek linn vinn kite, nou konpran ki nou rizk ti ekrir pou ki li sorti depi kot vwazin. Aster la, enn dimoun pe mars marse, li trouv bann legim dan enn san, li ramase, li amenn so lakaz, li kwi, li donn tou so fami manze. Mo premie kestion, eski ti ekrir rizk kokin pou li e so fami? Deziem kestion, kouma manze kokin par ninport ki mwayin? Kouma manze kokin par ninport ki mwayin, setadir kokin dan so vre sans, oubien pran pou dimoun, san demann permision, oubien ramase par la konsidere? Alor, ena de kestion ladan. Li pe demande, eski se dan qadar ti ekrir sa pou manz enn manze kokin? E kan li vinn enn manze kokin, kan li vinn enn manze kokin, kan nou apel li enn manze ki finn kokin? Alor, nou dir kom repons. Seki nou bizin kone, ki tou kiksoz, seki arive e seki pou arive lor sa later la, pou enn personn, Allah finn fini ekrir sa dan so qadar. Allah finn fini ekrir sa dan so qadar. Mem sa kiksoz la, li kapav bon e li kapav move osi. Li kapav halal, li kapav haram. Li kapav pese, li kapav lobeisans, dezobeisans. Finn fini ekrir dan qadar. Apote par Abu Bakr al-Marwazi, li dir, mo finn demann Abu Abdillah, mo finn antann Abu Abdillah et kestione konsernan eski zina li dapre qadar, li finn reponn, li, le bien e le mal, li dapre qadar. Tou seki fer, li dapre qadar, ena ayat Koran lor la, Allah finn kre zot e seki zot fer kom aksion. E mo finn antann Abu Abdillah, kouma raporte Abu al-Harith, li dir, Abu Abdillah pe et kestione konsernan qadar, li finn reponn, le bien e le mal, li dapre qadar. Le bien e le mal, li dapre qadar. Zina, kokin e konsom lintoksikan, tou dapre qadar. Imam Ahmad dir, le bien e le mal, lobeisans e dezobeisans, tou dapre qadar, tou bann aksion de bann serviter dapre qadar. Me kan nou pou get dan Koran, nou pou trouve ki sak aksion ki enn dimoun li fer, se li ki pe fer sa avek so prop volonte e so kapasite, e li pou responsab de sa aksion la. Par exanp, enn dimoun finn kokin. Li pou kapav dir ki se Allah ki finn desid sa pese la pou li, me Allah finn donn li lintelizans pou ki li diferansie ant le bien e le mal, e li finn ansegn li ki kokin li haram dan Lislam. Donk, si, malgre apre ki Allah finn ansegn li, linn kokin, kone ti ekrir dan so qadar sa. Kone ti ekrir dan so qadar, alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, selwi ki fer enn aksion, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Tou seki ou fer bon e pa bon, ou pou trouv li le zour di Qiyama. E repons de sa personn la, so deziem kestion, normalman, alor tou aksion ki arive, li bon, li pa bon, kone li depi qadar. Kler? E repons de ou deziem parti de ou kestion, normalman, kan enn dimoun finn rant dan enn san ki apartenir a enn lot dimoun, e li finn pran seki ena ladan, san so propriyeter la so permision, sa osi nou apel li kokin mem, e sa, li pa enn bon kalite d'enn mizilman. E, me touletan, nou bizin demann permision, si nou bizin kiksoz dan san d'enn dimoun, parski mem ninport kisannla parmi nou, li pa pou kontan ki li finn donn boukou de penn e boukou defor dan so san, answit bann dimoun rant ladan pou pran so bann kiksoz san so permision, alor sa, li form parti de kokin. Aster, par exanp, si enn dimoun finn rant dan enn laboutik e li finn met enn kiksoz trankil dan so pos, san ki personn pa trouv li, alor sa, tousala apel kokin. Malgre ki sertin oulama dir, si enn dimoun li an bezwin, li pe gagn fin, et cetera, et cetera, li pran lakantite ki li bizin pou li manze, sa enn lot masala, me si li pe al avek lintansion pou kokin, san lapermision de, ouswa li pe al avek lintansion pran san permision dimoun la, alor sa, li pa korek, li pa etik ditou. Dernie kestion pou se swar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E mo kestion pou Fatwa Series, eski nutmeg, nwa de miskad haram? Mo'nn tann dir ki li haram parski kan konsome an gran kantite, li donn soulezon. Nutmeg, nwa de miskad, ki nou apel jaifal, enn zepis bien koni, komin, ki servi sirtou dan briani, e boukou dimoun aste li san kone dan bann melanz zepis ki vande. Jazakallahu khairan. Alor, sa kestion la, se la trwaziem fwa ki Board Ifta Al-Huda wan Nour pe resevwar sa kestion la. Nou ti resevwar sa kestion la enn premie fwa le 7, 8em mwa, ouswa nou ti reponn sa kestion la le 7, 8em mwa 2021, lane 2021, dan nou Fatwa Series nimero 24. E nou ti osi reponn kestion nimero 15. E nou ti osi reponn konsernan sa kestion la dan nou Fatwa Series le 6, 12em mwa, preske 4 mwa apre, an 2021, kestion nimero 11 dan nou Fatwa Series nimero 40. Donk, dan Fatwa Series nimero 24 e 40, nou reponn sa kestion la. Kler? Alor, li enn ase long repons. Lefe ki li'nn revini, nou pou reponn li an bref. Nutmeg, ki nou apel nwa de miskad, jaifal, kler, bann oulama inn diverze lor la. Bann oulama inn diverze lor la, sertin dir enn tigit ki melanze avek bann lezot zepis gagn drwa. Gagn drwa dan sa fason la. Bann deziem group de bann oulama dir pa gagn drwa konsom ni so tigit, ni so boukou. Bazan lor prinsip ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki so boukou donn soulezon, so tigit osi haram. Kler? Selwi ki so boukou kan konsom li, li donn soulezon, so tigit osi haram. Bazan lor sa hadis la, e ki li enn prinsip fondamantal dan sa domenn la. Kan nou get diayfal, so boukou donn sou lezon. Donk, so tigit, li haram, bazan lor sa lopinion la, deziem lopinion la, e sa se lopinion pli for. Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, hafizahullah ta'ala, li reponn lor la longman, alor li finn dir, kan li finn konsilte bann spesialis dan zepis, zot inn konfirme ki nutmeg, se enn kiksoz intoksikan. Dan sertin pei, li bann, li konsidere kom enn ladrog, pa gagn drwa konsom li. Alor, bazan lor la, li dir, mwa, mo dir, evit li, li enn kiksoz ki li paret ki li haram, e li sit mazhab de plizier bann oulama, kot zot inn deklar nutmeg enn kiksoz ki haram. Alor, meyer evit li, e nou finn osi demann sertin bann sheikh kontanporin, zot osi zot finn dir nou, meyer evit li, bizin evit li, meyer evit servi li, parski bazan lor prinsip, selwi ki so boukou donn sou lezon, so tigit osi haram, alor nutmeg, li rant dan sa kategori la. Kan sa frer la mem finn presize, finn dir, mo'nn aprann ki so boukou, li donn sou lezon, alor pena dout, kan so boukou donn sou lezon, so tigit osi, li vinn haram, li interdi pou konsome. Alor, nou redir, malgre ki ena diverzans lor la, lopinion pli for ladan, nou evit li, li paret ki li enn kiksoz ki haram, e si, kouma dir, nou pe doute li haram oubien non, nou abitie servi, nou pe doute mintnan eski li haram oubien non, la si nou pou dir ou kit li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Kit bann kiksoz ki doute e al ver bann kiksoz ki to pena dout. Setadir, konsom enn kiksoz ki to sir e sertin, pena dout ladan, li halal, plito konsom sa, ki to al konsom enn kiksoz ki ena doutans, ena dir li halal, ena li dir haram, alor deles bann kiksoz parey, sa, to pou on the safe side, to pou prezerv to din, to pou protez to din, dan sa fason la. E koumsa, ena boukou kiksoz ki bann dimoun, li enn kiksoz ki finn vinn deba, finn vinn laktialite, souvan defwa nou tande, dayer nou regagn kestion la depi Madagaskar, lefe ki KFC pe fer lintrodiksion dan Madagaskar, alor bann frer finn demann nou, eski KFC li halal oubien li haram? Pou vinn dir li halal, difisil. Pou vinn dir li haram, difisil. Donk, li rant dan kategori bann kiksoz ki doute. Alor, ki li swa McDonald, ki li swa Kentucky Fried Chicken, pe inport ki li ete, si ou ena doutans ki li haram, ou ena selman pou kit li. Si ena deba lor la, ena pe dir halal, ena pe dir haram, li tro sinp, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn prinsip fondamantal, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Kit bann kiksoz ki doute e al ver bann kiksoz ki pa doute. Alor, si ou napa manz KFC, ou napa manz McDonald, ouswa ki bann kiksoz ki ena, bann fast food ki ena dan sa fason la, si ou pa manz sa, Allah pa pou kestionn ou lezour di qiyama, kifer to pa ti manz KFC, kifer to pa ti manz McDonald. Si ou kit li, ou pena kont mem pou rande. Me manz bann kiksoz ki halal. Ou anvi manz Kentucky, fer Kentucky lokal, homemade, ou manze. Alor, dan sa fason la, inshallah, ou prezerv ou iman, ou prezerv ou din, ou pou prezerv ou vant, ou pou prezerv ou labous kont bann kiksoz ki haram. Vwala, sa se nou diskision pou se swar. Alor, nou pou retourn a la normal, nou bann kestion pou revinn dan samdi, e inshallah ta'ala, parski dan mekredi, normalman, nou fer nou seri dexplikasion lor le sistem de talak ki'nn termine, inshallah. Apartir lot mekredi, inshallah, nou pe ankor pe travay lor la, ki size nou pou fer. Inshallah, nou pe swazir enn size ki interesan. Donk, apartir mekredi prosenn, inshallah, nou pe vinn avek enn nouvo leson, inshallah, ki tre interesan. Ena plizier bann opsion, ena plizier bann propozision ki finn vini. Alor, apartir mekredi prosenn, nou pou retourn a la normal avek nou seri dexplikasion lor nouvo leson, nouvo size ki nou pou trete, e kestion-repons pou retourn dan so plas a samdi apre la Salatul Isha, e la li pou vinn pli boner, lefe ki Salatul Isha pe bese, pe vinn pli boner. Nou demann Allah Rabbul Alamin ki li donn nou lakonpreansion de so din. Nou demann Allah Subhanahu wa Ta'ala ki li fer nou touletan pran bann meyer desizion dan nou lavi. Nou demann Allah Rabbul Alamin ki touletan li fer nou res an kontak, nou konsilte nou bann savan, nou bann alim, afin ki nou pran bann bon desizion e nou al ver bann meyer lopinion, afin ki nou prezerv nou din, nou prezerv nou iman, nou prezerv lalwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, afin ki Allah prezerv nou. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.